Tang gi guging ke nguji lo. Hmm. Apu, saya tak tunggu Okey bos. Kita makai ke laju ah ulah ngindek tadi sambil manggang-manggang tadi tu. Nan nang kau boleh main ngomong mayuh tau. Hei. Betul lah, lama tu nang konten tu. Udah. Hmm? Udah. Ada, cuma menangis tu ndak pula nada lagi. Hmm, ai betul. Ada lama. Iko Kan nguntung perut. Baik lagi mana nendo ikoknya. Ye, nya. Perut guntin deh. Kepala diguntin aku. Kepala diguntin aku. Nun di belah nun, ku di belah tu. Nun ngena penyepit ngeraka aku nun. Nama ke bah jari Cina pesemaran tadi tak ada. Pia-pia dulu jari ya. Au. Lapa begitu nak kalau nak semua itu baru ya. Nak semua. Tang gi guging ke nguji lo. Hmm. Lu tahan gin. Tu perut manis lah tau. Apu, saya tak tunggu lagi. Okey bos. Kita makai ke laju ah ulah ngindek tadi sambil manggang-manggang tadi tu. Nan nang kau boleh main ngomong mayuh tau. Hei. Rezeki sahit tau. Au. Terima kasih tahu. Nya perut babi tadi. Nya pala manuk tadi. Eh, pala manuk tu cukup nyamai. Jauh nyamai rasa manuk tu. Jahi dah cuci. Udah, udah basuh jari ku keluar kena masuk jari tadi. Au. Selamat mencoba. Hmm, kena kita nguji dulu. Hmm. Mau bang dia. Dari segi kelakon kau tu deh. Ikut lama kata. Nama nyampe lama. Pengudah tu akan ngintai, nuan ngintai sampai lama, tinggal ngintai sampai lama dah. Hmm. Hmm, ingat nama kan? Ingat. Saudara tu ah, kau makan ikan. Itu ngai makan ikan tu yang lama tu. Saya rintai. Hmm. Kalau lama tak boleh suka, boleh di sini, boleh di sini. Pengudah tu aku boleh ikan yang main mah. Dia tu ya. Masa aku ngintai di ni kutan. Okay. Saya bayar pun minta. Hmm. So, woo. Saya tu biasa dijual orang harga 25, 28 kenyang lah sekilo. Saya tu. Ah. Tinggal ikut bisa sekilo lah. Macam tu. Ay, penyai. Betul. Tu kan manis no sis. Hmm. Hmm. Ada bau dia. Dia bau ya. Tok. Tu mau beli. Manis kan dijual hanya pihak laba ya udah labanya kalian ni buat. Ah, ya. Udah masak ais. Dia bakal tuan dia belah tadi. Kalau ikut lagi, aku ya. Hmm. Gemak. Bisa orang kapan orang makan pan orang steam kak? Ini Saya sama. Laba minyak ngai kan. Bukan betul lah nyamai. Hmm. Sikut-sikut nyawa kan sama lah. Enggak sam. Enggak sama. Eh, apa nama gue harus sama tuh ngau nama aku bukan ya. Namanya. Dia. Bukan, bukan namanya. Masa masa manis daun tanya. Ini piket lah ya. Nak kan. Betul lah, lama tu nang konten itu. Udah. Hmm? Udah. Ada, cuma menangis tu ndak pula nada lagi. Hmm, ai betul. Ada lama. Ikut. Hmm. Hmm. Eh, no no no. Down you. Apa tunggang ke pada operasi. Hmm. Oh. Hmm. Nyabak ke? Baiklah. Badan ni dia tu nyabak. Hmm. Pak jam. Wah, susah hati tak makan. Hmm. Ikan tu ah. Hmm. Apabila ya cukup besar. Nak nak main pun. Pansuh tuan rumah. Tak kelulun. Ooh. Hmm. Nya nya kak. Nya buah amat jaku di semak aku lah. Enti entua ngau lah malik aku lah. Nama aku bah semak aku nya deh. Nyamai. Kita ada bawang. Bukan. Mun telur. Tapi um, bawang tu benda umpan. Mata aku kan. Ngai pasal bawang bawang dah. Bang sebelum kau betul ni. Bawang ada penuang. Boleh terbayang. Kau bawang dia. Oh sebelum. Buat. Wah ya. Manggang tu tak ada. Setengah kemudian video sampai lama. Aku tak aku tak ada boleh gawa. Pada aku gambar saya manuanya. Mainnya aku dah kenyang, kenyang makan ya. Tiba-tiba aku mula saya manuanya, aku main manggang baru aku dengar. Yang aku tu tak bantai aku tu belum ada. Nang gemuk kita. Jadi ikan tu tak ada kira rezeki tua ya ada tu. Kita nak sadang tu. Ya ke empai depan dua dia nah. Ya ke ulih aku keduri tu tadi. Bisa ke dia berapa ikut lagi? Bijak. Yang saya kalau besar. Berminyak. Boleh nampak. Masa aku cukup. Yang kalau besar menurut. Berminyak. Kan tak ada. Ya. Oh, besar nak panduk hanya. Cukup suka. Pansuah kan. Pandang. Dia tak kau apa? Kunam. Saya tak. Kunam memang. Saya kunam. Kau tahu. Yang dah. Ya kurang. Kemaya kak, mak kak makan lah. Ni ngai. Baik nasi kita nyente. Yang nggak bisa ngecuk aja. Terus supaya cukupnya dah. Yang nama dia juga lah kerjanya. Saya kesana. Saya dia kenapa gila ya udah. Ya. Nama tinggi. Dia mah jangan sih kesal. Ni saya ke dong. Saya tu lah. Nah, duit kau mereka saya kena duit. Boleh orang kan? Yang mana mereka 2 kilo lebih ya? Aku lah pisahnya. Tapi mana mana? Kira kau nak kuyung dah pasal ni. Ni malam hari. Mereka baik tuan tu mereka main so man. Tuan. Sang lepas kan gian kuna saya ke boleh ya? Ni saya pukul. Lepas nak kumpul dah. Siko kumpul 20 ah. Beli ada ikut ni siko game dah dia. 50 ah. Tak lelak ni juga. Semada. Tak lelak dia mula ambil pelak. Pelak, ambil pelak. Ngintai ikan tu tadi aku bumpan ke inuk sok. Inuk sok yang giga. Balak kemarin kan sedang ngintai. Bagi dia. Bagi ke aku. Empat orang kemarin. Jatuh pedih jatuhnya. Kita kan nak lah lah. Aku nak lah tapi kita nak lah ya tuai bisa inuk hidup. Yang dua saya main kun. Eh, nak aku nanti kita nak. Macam mana aku yang tanya? Ya, yang ini kan ya. Tanya. Kan sudah ada umpan kau kira. Tahu ya. Oh, enggak. Kalau umpan umpan masuk blok. Cek kan? Angkat dulu. Sudah kita ungkap hidup. Ini petang hidup. Hah? Ya, kita bersama baru. Terima kasih ya. Terima kasih. Lah udah mendak tua ya. Udah support tua ya. Bye bye. Pada kau pada aku ngalah.